Faatalofa atu i lenei foi taeao fou i le maimoa faafofoga o tatou atunuu i luga o TV Talalasi ma le Leitio Talaave. Taeao lenei o le Aso Tofi. Alo mai e tatou tala mai Samoa nei aua foi Muamua atu tatou tala, ua tagatagai le atunuu i tusitusiga faatatau i mataupu ua tulai mai e faatatau lea i le agavaa ai o tamaitai e avea ma ao o le Malo. O se faamalamalamaga a le Malo i lea itu na fesiligia ai le alii Palemia, po o le a le sao o lea tulaga. Na tali mai Tuilaepa e faapea, e leai lava se tulaga e fesiligia ai tamaitai i totonu o le Faavae. O le Faavae o le Malo Samoa e mafai ona ao le Malo se alii, po o se tamaitai, ia po o se faafafine foi. O le tulaga o lo o tupu nei, e pei ona taua e le alii Palemia, o le tele o nei mau mafaufauga e mafua o le faitala o le isi i le isi, ona alu ai lava lea ma soona fai ai tala sese, ae o lea e taatia le Faavae. Na pau le tulaga taua, o oe o se sitiseni, o oe o le matai Samoa, atoa ai ma le isi, e le leaga lou ulu. Na ia faaalia, e ese mamao le tulaga na ala ai ona laga lea mataupu. O le 10 tausaga talu ai, sa tele ai tusi mai fafo e auina mai mo le ao o le Malo, aemaise lava i tusi a papalagi. Ua le faaupua mai faapea, Your Highness, ae ua faalupe mai le ao o le Malo Samoa, Your Excellencies. A faa-Samoa la le Your Highness, o lau Afioga i le Maualuga. Peitai, o fafo, o le faalupega o latou tagata o le Your Excellencies. A faa-Samoa la, o lau Afioga o le atoatoa ona lelei. E pei la o le vaai a le tatou Malo ma le ao o le Malo i lea tulaga i le 10 tausaga talu ai, e le talafeagai ma le tatou Tulafono o le Ao Mamalu o le Malo Samoa, ma sa masani ona talanoa atu ia te ia le Ao Mamalu o le Malo i lea tulaga, ona fai ai lea o lona tiute e logo sui o Malo ina ia logo i a latou ambasa a toe tusi mai a latou tagata, ia faalupe mai pea le ao o le tatou Malo i le faalupega o lo o i ai i lalo o tatou Tulafono o le Your Highness. Peitai, e le mafai lava, e tuuina mai lava tusi e le o sao. O le ala lea o le manatu ai loa, ia aua loa ne i suia, ae ia faalupe mai pea i lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo Samoa. Tusa la, o le a leai se faa-Peretania, ae o le a na o le faa-Samoa sao lava, lea e pei ona taua e le alii Palemia. E pei lava foi o le suiina o le Western Samoa i le Samoa ua i ai nei, o le auga na ala ai nei suiga, o le faataua o a tatou lava aganuu ma le gagana. Faailoa e Tuilaepa, e le o se tulaga o ni tamaitai, ae o le suiina o le faalupega na agai i ai le Kapeneta, ona e pei lava foi o isi atunuu o lo o faaaoga lava a latou gagana e faalupe ai o latou taitai. O lona uiga la, e sese le tala ua tusia nei, ma o lo o faia i ai se faasaoga e le Matagaluega. Faailoa e Tuilaepa o tala feaveai nei ua pei lava o se afā i totonu o se tamai popo. I nisi o tala, ua ioe mai le Pulega o le Falepuipui ma le Toefuataiga o le faatamala o le latou auaunaga le mafuaaga o le sosola ai i tua o pagota e toafa, lea o lo o tausailia nei le toatasi. Na faailoa i le Sui Komesina o le Pulega o Falepuipui ma le Toefuataiga ia Ulugia Aumua, o i latou e toafa ia na sosola i tua i le masina na tea nei, o le aso lava na sosola ai, o le aso foi lea sa tatau ai ona magalo. Peitai, ua ese le mea ua tupu, ma ua toe faaopoopo ai nei faasalaga ia i latou. A matau mai, e le o le taimi muamua lea ua sosola ai pagota i tua. I taimi ua tuanai sa faapea mai le Pulega o le Falepuipui, o le pa e le o lelei. Peitai o le taimi nei, na faaalia e Ulugia, ua maea fausia le pa. Ae o le a lava le tulaga e fai, e mafai lava ona ae le pagota i le pa, pe afai e finau lava ma i ai le mafaufau, e sola ese ma le falepuipui. Ua toe talosagaina ai le fesoasoani a le atunuu i le sailia ai o Willie Manuleleua, faaalia e le Sui Komesina o le Falepuipui, o ai lava e maua pe vaai foi iā Willie, ia logo le Ofisa o Leoleo po o le Pulega foi o le Falepuipui, ae aua ne i taumafai e faatalanoa lea alii. Talu ai le pepesi o le faamai o le dengue fever, ua mafua ai lagona pe tatau ai ona ae aoga a fanau pe leai. Peitai ua faamanino mai, e leai se tulaga e taofia ai le ae o fanau. Pau le tulaga na taua e le ausa, e fuafua lava i le vaai. A faapea e i ai se isi faamai e lualuagia ai, e ao la ona silafia ai e le tagata e le tatau ona alu i le aoga. O le faaiuga o le masina nei, o le a ae ai aoga i totonu o le atunuu. O lo o ave le fautuaga i komiti aoga i nuu ina ia vaai le saogalemu o le siosiomaga e ala i le tapena o potu aoga ma le otaota, faapea ona faamama lotoa uma mo le saogalemu o fanau. Ma tala mulimuli, ua i ai se faaletonu i le uaea o fesootaiga le Tui Samoa Cable, ua ala ai ona toe tolopo lona tatalaina, ma o lo o faagasolo galuega i lona faaleleia i se taimi vave. Na taua e le alii Minisita o Fesootaiga ia Afamasaga Rico Tupai, e tasi le masina o lo o fai ai galuega faaleleia. O se faaletonu na mafua mai Wallis ma Futuna, faapea ai ma Fiti. Ua faailoa mai la o le ogatotonu o le masina fou o le a tatala ai lea auaunaga. O se atinae o lo o talitali ai le atunuu i lona faaolaina, aemaise ai folafolaga o le a taugofie ai fesootaiga tau initaneti. Tala ia o le taeao le Aso Tofi, aemaise foi o lenei aso ua tatou aulia le alofa ma le agalelei o le Atua. Maua sona faaopoopoga a taeao ae mo le taimi nei, manuia au galuega ma fuafuaga o le aso. Soifua ia. Go!